Wagi d Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, i ken-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen. Nefṛeḥ imi aṭas yid-wen i aɣ-iketben, mačči kan ad tessutrem tektabin, lameɛna imi tebɣam ad aɣ-txebrem ɣef lefṛaḥ i tesɛam ad tsellem nnuba s teqbaylit i d-itekken seg tmurt n ɛla berra Lezzayer. Ikteb yiwen ilemẓi ddurt iɛeddan, yenna-d: "Acu ɣef ur tettakem ara yiwet n nnuba mkul ccher ad teɣrem tibratin-nneɣ? Iwakken ara nissin, iwakken ara nsel acu qqaren atmaten-nneɣ nniḍen ɣef nnuba-nwen." Ayagi d ṛṛay n lɛali. Ihi, ketbet-aɣ, ceggɛet-aɣ asefru ay tketbem, sutret-aɣ ayen ur tefhimem ara deg wayen i awen-nxebber mkul ddurt di nnuba lexbar n lxir. Aṭas i aɣ-yessutren ad nesɛeddi lɣennat n Leqbayel, ayagi ulamek. Ihi fiḥel ma tketbem-aɣ ɣef ssebba-agi. Llan wiyaḍ ibɣan ad nɛawed ismawen-nsen deg ṛṛadyu. Ma nufa tabrat lɛali inefɛen ad tt-nɣer, imiren ad nɛawed isem n win i tt-iketben, lameɛna ur nettɛawad ara isem n wat uxxam-is, ur neqqar ara lɛelwan-is, ḥaca d temdint anida yezdeɣ. Ayagi yelzem i lxir d laman-nwen. Ketben-aɣ sin imdukal deg Lḥeṛṛac, yiwen isem-is Sliman, wayeḍ Muḥemmed. Laslama-nwen i sin, ma yella tettḥessisem iḍ-agi. Sliman Muḥemmed ssutren-aɣ di lweqt Imaziɣen n zik izedɣen Lmeɣreb. Acu d ddin-nsen? Ɛlaxaṭer nessen ǧedd-nneɣ yerra-ten d amasiḥi. Ɛni Imaziɣen merra lweqt-nni llan d imasiḥiyen? Nniɣ-awen xaṭi. Imaziɣen ur llan ara akk d imasiḥiyen zik. Uqbel i kecmen at Ṛuma ɣer tmura n Lmeɣreb, sɛan ddin iman-nsen. Ddin-nni iqqim ɣer ass-agi, ulama ixelleḍ tura s ddin n Waɛraben. Ddin-agi Imaziɣen iferreq gar leɛbada n lejnun d leɛbada n yemrabḍen, ama mmuten ama ddren. Imaziɣen n zik umnen belli tilin-nsen tettkel ɣef kra n tizemrin iffren deg ttjur, deg lɣiran, deg leɛwanser n tmurt. Qqaren tettwat ɣur-sen lbaraka. Ɣer ass-agi, di tudrin n udrar, tiḥdayin ur nzewwej ara neɣ tmeṭṭut ur nesɛi ara mmi-s, ad cerrgent kra n lkettan seg tiqendyar-nsent, ad ɛelqent ɣef tzemmurt i wakken ad afent lbaraka. Cḥal medden i ttruḥun mazal ɣer tiqubtin n yemrabḍen i wakken ad afen lbaraka d ccfa. Ayagi d ddin Imaziɣen n zik. Ǧedd-nwen ira-ten. Itbeɛ ddin-agi armi yufa deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ tazmert yifen tizemrin merra yellan deg ddunit. Win itteklen ɣef tazmert n lejnun, ittkel ɣef tazmert n ṭṭlam. Nessen s wayen yettwaketben belli Cciṭan d lmir n ṭṭlam yettwaḍeggren seg igenni imi inufeq ɣef Ṛebbi. Win itteklen ɣef lejnun, ittkel ɣef tazmert n Cciṭan, ɣef tazmert n win ilan d aɛdaw Ṛebbi, lxelq-nneɣ. Imasiḥiyen tteklen ɣef Sidna Ɛisa yeddren ɣer uyeffus Ṛebbi, lxelq n wayen akk ilan di ddunit. Yettwakteb di la Bible, mkul lemzeyya n lɛali, mkul tikci ikemlen, mkul lbaraka ṣubben seg yusawen sɣur Bab n tafat. Ɣur-s ur illi ubeddel. Ayen ilan deg lqaɛa yettbeddil, ama d leɛwanser, d ṭṭjur, ama d lɛibad. Yiwen wass llan, azekka-nni ulac-iten. Lameɛna ila yiwen ur nettbeddil ara, Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. Yettwakteb Sidna Ɛisa d ṣṣifa Ṛebbi ur nettwali ara, d amenzu ɣef mkul lxelq. Yis ay ttuxelqent leḥwayeǧ akk ilan deg yigenni d lqaɛa, kulci yettuxleq yis diɣen i netta. Ila qbel kulci, kulci itbet seg-s. Netta d amezwaru i d-ikkren seg lmegtin, alaxaṭer Ṛebbi ibɣa yis ad ifru kulci s yiman-is, imi yis i yuqem tifrat s idammen-is i d-ifka d lefdi ɣef ṣṣalib. Sliman d Muḥemmed bɣan imken ad afen ddin lejdud-nsen iwakken ara t-tebɛen. Nukni nenha-yasen ad qeblen ameslak iddren, win ibeddlen tikli n ǧedd-nsen iraten, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, alaxaṭer idder. Imi yella ɣer uyeffus Ṛebbi, yesɛa tazmert ad isellek s lekmal wid akk iqerben yis ɣer Ṛebbi, lxelq-nneɣ, lxelq n wayen akk yellan deg ddunit. A Ssid Ṛebbi lɛalamin, fuqeḍ aṭas lmubayin, gar wid llan di tmurt-a, ad amnen s Sidna Ɛisa. Ssafulen imdanen, uɛaḍen sellek-iten, ḥakem deg wulawen-nsen, iwakken ad k-ɛeǧben. Yekteb-aɣ yiwen isem-is Sɛid, izedɣen deg lǧiha n Lpari. Iceggeɛ-aɣ-d asefru-agi ara wen-ɣreɣ tura. Ceggɛeɣ-d ula d kunwi, imken ad t-nɣer deg nnuba-agi. Ataya asefru n Sɛid, wissen ma d netta i t-ifesren. Ilul-d uqcic d aleqqaq, i t-id-ifkan d axlaq, mačči d lɛibad, aḥmaq. Ilul-d uqcic ilemẓi, i t-id-ifkan d Ṛebbi, mačči d lɛibad, imecḥi. Ferḥet ay ijga, ternum aqcic nnig lkanun, terwiḍ s ddɛa m leɛyun. Afraḥ ay ajgu alemmas, aqcic i Ṛebbi gemmas, yerwet ttbeɛ bu tissas. Titbirt timeqbelt terna rric, deg lejnan ay tettɛeccic, illi-s leflani tesɛa-d aqcic. Ataya wamek teḍra talalit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Meryama, yemma-s yettwaxetben i Yusef, tuɣal terfed s tadist s Ṛuḥ Lqudus, uqbel ara d-ilin lwaḥid. Yusef, argaz-is yellan d bab lḥeqq, yugin ad yawi lɛar fell-as, iɛebbul-as ibru s tuffra. Akken i tettxemmim ɣef wayagi, iḍher-as lmelk Ṛebbi di targit, yenna-yas: "A Yusef, mmi-s n Dawed, ur ttagad ara ad tawiḍ Meryama d tmeṭṭut-ik, alaxaṭer tadist-is tekka-d seg Ṛuḥ Lqudus. Ad tarew aqcic, ad as-tsemmiḍ Ɛisa, alaxaṭer d netta ara isellken medden si ddnubat-nsen." Ikteb-aɣ-d yiwen isem-is Dris, yeqqaren deg Lezzayer. Yenna-d: "Bɣiɣ s wul-iw irkul ad tebɛeɣ leqraya n wawal Ṛebbi, iwakken ara yettufeǧǧiǧ wul-iw, ad afeɣ lefṛaḥ, lɛafya d lḥurriya seg ddnubat-iw." I yebɣa ad aɣ-d-yefk Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ifkan iman-is fell-aɣ d lefdi. Yenna-d: "Dɛut Ṛebbi fell-i d wat uxxam-iw, iwakken ara naf leslak." Ittwakteb deg wawal Ṛebbi: "Dɛut Ṛebbi wa i wa, iwakken ara teḥlum." Dɛwa n ṣṣeḥ uḥeqqi tesɛa tazmert tameqqrant. Issinet a leḥbab, llan aṭas n lmumnin n Sidna Ɛisa i ttedɛun Ṛebbi ad ttuselken wid ittḥessisen i nnuba n lexbar n lxir. Ittwakteb ayagi yelha, diɣen meqbul zdat Ṛebbi yebɣan ad ttuselken akk medden, ad awḍen ɣer tmusni n tidet. Alaxaṭer yiwen Ṛebbi yellan, d yiwen umcafeɛ gar Ṛebbi d imdanen, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iseblen iman-is d lefdi i medden irkul. Lameɛna acḥal yid-wen ittḥessisen kul ddurt i nnuba-agi, imi tefṛeḥem ad tsellem tameslayt-nwen deg ṛṛadyu, lakin lmeɛna n wayen tsellem ur ikeččem ara ɣer wulawen-nwen, ur tqeblem ara. Ittwakteb ma iḥeǧǧeb Inǧil-nneɣ, iḥeǧǧeb ɣef wid ur nettamen ara, iwumi cciṭan isderɣel leɛqel-nsen, iwakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil lɛaḍima n Lmasiḥ, ilan d ṣṣifa Ṛebbi. Ɛni cciṭan isderɣel leɛqel-nwen iḍ-agi, a leḥbab? Ṭalbet-as i Ṛebbi ad ifeǧǧeǧ ulawen-nwen. dɣa ad ikkes ayen yettɣummun leɛqel-nwen. Llan wid yettḥessisen amedris, yebɣan nezzeh ad ɣren awal Ṛebbi i yiman-nsen, iwakken ara afen lefṛaḥ, lɛafya d lḥuriya si ddnubat-nsen i yettqellib netta. Lameɛna akken yettwakteb, ḥefḍen kul ass, ur zmiren ara ad awḍen ɣer tmusni n tidet, alaxaṭer mazal ttaṭṭafen deg ddin d leɛwayed n tmurt-nsen. Win yettqelliben ad yettusellek s tazmert d lefdi n Sidna Ɛisa, yessefk ad yesɛu lebɣi diɣen ad iserreḥ i leɛwayed, i leḥwayeǧ nniḍen, iwakken ara yelḥu deg ubrid ajdid i ihegga fell-as Ṛebbi deg Sidna Ɛisa. Yettwakteb, ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa, d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Tagi d talalit tajdiṭ. Aql-aɣ nettdeɛɛu Ṛebbi fell-ak, d at uxxam-ik a Dris, am akken nettdeɛɛu Ṛebbi fell-awen akk, s yisem n Sidna Ɛisa. Nessen Ṛebbi ad iqbel ddeɛwa-nneɣ, imi yebɣa ad ttuselken medden irkul. Lameɛna yefka-aɣ mkul yiwen lebɣi ad nextir. Ur aɣ-izemlil ara ad netbeɛ abrid-is. Yettraǧu ad yini mkul yiwen seg wul-is: "Umneɣ, a Ṛebbi, sellek-iyi seg ccek." Kkes irkul ayen illan deg ul-iw, ay amsellek. Man kul zzux, lkedb d urfan, sellek-iyi ula seg ccek. Ul-iw ur yettagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu s tdukli. Llan sin i aɣ-iketben, qqaren diɣen di Lezzayer. Ssutren-aɣ tteswira n Sidna Ɛisa ɣef ṣṣalib, yeɛni lkrusifi, lameɛna ur nesɛi ara leḥwayeǧ-agi merra ɣur-neɣ. Wid i d-ttẓallan zdat lkrusifi, amzun ɛebden leṣnam. Ayagi d ddnub zdat Ṛebbi i d-innan: "Ur tesɛiḍ ara irebbiten nniḍen zdat udem-iw. Ur ten-tqeddceḍ ara, ur ten-tɛebdeḍ ara." Imken wid i aɣ-issutren lkrusifi, yerna llan aṭas i aɣ-t-issutren, ḥesben ad afen deg-sen zzher, ad rebḥen leqraya neɣ di lxedma-nsen. A leḥbab, ma tebɣam ad trebḥem deg ddunit, qerbet ɣer Ṛebbi s Sidna Ɛisa yeddren. Dewɛet awal-is, dɣa ad ken-ibarek s mkul lbaraka, ad awen-d-yefk lferḥ d lɛafya deg wulawen-nwen. Ma tqerbem ɣur-s s yisem n Sidna Ɛisa yemmuten ɣef ddnubat-nwen, win iɣelben lmut, yettilin ɣer uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ ɣef wid yetteklen fell-as i leslak. Imken yella yiwen yettḥessisen iḍ-agi yeɛyan deg yiman-is, yeɛyan deg ddunit-agi. Ma tettqellibeḍ tudert-agi s ṭṭaqa ɣef ay teslam iḍ-agi, ktbet-aɣ i ladras-agi. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Nesɛa tiktabin d lekwaɣeḍ s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist, yessefhamen abrid n leslak d lɛafu Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nceggeɛ-iten baṭel mebla lexlaṣ i wid i aɣ-issutren. Ḥessiset mkul ddurt, ass n tlata ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 10 deg yiḍ, ama deg Lezzayer, ama deg Fransa, deg Transworld Radio, Monte Carlo, 205 mètres, onde moyenne. Ihi, ɣer ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi. Ad ken-ibarek irkulli.